Voodoo, ben, il juste il l'air brudet fall, et la rapon, mais ni wa keret bea rapon, ni bea pas kefal. A bete garfin et rele bea dangerus. A la com va garten bost a veler a stram, un lestre gers, et non te pem, a oa be koufuntet, e kichen enezre, e brovandi. A gwassorroas, une onde de ar pevarmous, Louis Aubet, et pense sans nazer ewan, hag e beret de manœuvri change place da lestre, hag habiten eus goulenn digant Louis mont d'ober an ravenak, pile de barzando, ne kebe gwelet, hag ar c'horf zo belat kavet en tual la liger d'obiz varler. Hag ar memestra zo edim gavet gant ta koz ivonik le quat, Force, penaos e oaet da brenap bleunioù evit e rek, ur paouez d'Israël, hag lestre zo tremene just e kichen a lest, hag penaos pilet ebet e barzandour a marvet evelse. Ve ar gwalzar Voodoo, o gedam un gwal bel a vechou, evit bea pa kefal. Non, il y a un bon donc oui, causé on eus dreistol divarben ar beachou var zu brochili hag a rehe a vez egret dreistol, la courmeur gompagnonez e vel bord, ne re nemet an rai. Deve, glaou evit mont, nitrat evit Israël. Mais deve juste e oa listri hag a ye kal spellor. Alors, a listri a ye var penaos aochou kornok Amerika ar zu e Amerika lanternoz a dremene dre a rapporn evit mont, dre a rapporn evit Israël. A re a ye kentor da Australia, da garga et, e gloan, e glaou zo ken. A re kentor a dremene dre kabar spimat, e de oa kounta bevar ugen dervez, kant dervez evit mont betek bro Australia. Lo da ze un tammig pellor betek Caledonian evez da garga nickel, ez eus c'hoaz eus an nickel e penaos e Caledonian evez, a eveler a France e tio, hag evit ar stado unanet, ne a listri a dremene kentor dre a rapporn, hag e oa ret kounta kant da ugen dervez evit ober ar veaj. Hag a eveler lestr gal o c'henim gaout e San Francisco. Oui, a boer pet genta meur a vech meus la re displegedior e oa bet gwalzar Voodoo pe pinseoù a blammour d'ar gwalamzer, e bez e oa ye traoal. Da genta evit karga diskarga ul lestr a vechou e oa kudennoù de c'hoarvezek ege oa liez pe a eveler al lestr azi, tumpet, e oa bet ur fazi po doa diskarget al lestr, hag ar gouernioù a pouner kenan, tumpet al lestr. Me an dra ar c'hoarveze muioc'h e kreiz ar mor, dreistol gant ar glaou. Ar glaou ne oan ket bar seier, me ar drak, velse, e barz penaos e barz ar c'halou, a pa veze fall an amzer, e c'hele penaos ar glaouze, pe mont deus un tu, pe mont deus un tual. Ne veze kostechet al lestr, a oa fall an amzer, e c'hele mont da rechin ou zo ket. Me ar bartolodet a ran ket disken barz ar c'halou, a palatat, evit lakad ar glaouel en e plas. Me kudennoù-all la oa c'hoaz gant ar glaou. Da genta, dre forzh bezañ ejet da diejet an tammou glaou, penaos e frote an elre ouz ar real, hag e rele Thomas. Hag an tan a rele Krigi barz. E barz al listri, e oa korzennoù, doun betek foñs al lestr, hag ar habiten a ranke lakad da zisken un thermometr ingal, evit bezañ sur, e oa kudenn ebet. A ma vele penaos e tome un tammig re ar glaou, e ranke digieri ar c'halou, evit lakad barz ar c'halou, evit maniviche ket, eus an tan e barz. A eus eus lestr hag Caroline e Anno, hag a zo bet penaos distrujet gant an tan gwall e brochili nantek an ugent. Hag un dra an avezet e barz ar men geuchou, kout grizo, e var ar bigi e c'hele c'hoarvezout ivez, dreistol gant glaou penaos Rogemre. Ne oa gaz hag e c'hele Tarzan. Hag an dra a c'hele c'hoarvezout eve just e kreiz ar mordoun, pet avant me mes barz ur porz, a pez oa enem gavet gant Mesli,
hag a eo ar penat tennet deus penaos West Leclerc ar poent-se. Hag ar maouezet neuze. Maouezet zo bet war a listri kaporn, un neveut, evel just ne oa ket neus forpuv. Da lavaret eo, baz a kompanionezhioù, baz kompanionezhioù zo evel bord, ne oa ket a maouezet e boz a listri, nemet porchou, hag evit ober ar veaj etre Ro-France a Breizeur. Hag ar gapitenet e bord a ranke ober ter beaj diouz renk a raok kemer vakañsoù. Da lavaret eo, d'an ebeuta ter gwech noviz. Neuze, greg ar rapiten ar c'hele don penaos pedo, penaos ar porzh, penaos a lestr en em gavet ar porzh. Hag ar poltrenmañ zo bet kemeret gant Yves-Marie Bernard, hag penaos e oa deut e boz a lestr, hag en eust dikemeret kapitenet all e Bruges, hag ar oa ye gant maouezet. Baz kompanionezhioù all, dreistol penaos rele naonet, ar pezh zo bet e fin an antegvet kanvet hag e nugedvet kanvet e oa ur bern listri, oc'h ober mondon evel-se, hag e oa diez kaout a walar a ofisierien, hag a walar a gapitenet. Neuze, kompanionezhioù zo deus soñjet, neuze vo roet an aotre da rapiten da gaout e c'hek gantañ. Hag evel-se e oa bet maouezet, hag o doa gret meur a veaj war listri kaporn gant o goaz. A evel Marie-Joséphine Stéphan, doa skrivet zo ken un tamm kaier evit e familh. A bezon eus bet ivez daou vugel hag a zo gandet e kreiz ar mor. Aliez a walar ar pezh c'hoarveze pa vele penaos greg ar rapiten e oa dougerez diouzhtu pa oa ur porzh e chome aza unan lakom a chomet aza e San Francisco, kemer an train e treuzi ar stadoù unanet, hag kemer ur pakpo war l'er evit en em gaout e Ro-France. Rechans, edo amzer, neuze, gandet ar vugel en em gavet er gêr. Met vezeus Julien Martin, hag a zo gandet e nantek an c'hwer war a lestr. Hag ie Suzanne Janin, neuze an bet e bet Suzanne oa an oa lestr, edu, neuze gandet e nantek an pemzek. Goudeze eo dizroet war an douar bras gant e mamm zo marvet, hag a benafin etre nantek an unan war nugen, e oaet gant e lezman, war bourz al lestr gant e zad en dro evit ober meur a veaj. Hag i deus skrivet e avorennoù hag e lara, moa ket bon, vel just ne oa ket a vugale ganin, skler, met da vartolodet pegen gentil e oan ganin, o sevel poupinelloù deomp, din a tout. Vel just e oan gwelet mat, hag a vechou e oa ouzhpenn ur vatez bennak, plij-sikour, penaos ar vamm, penaos evit ober war dro ar vugale, pa oa meur a vugel ar pezh o c'hoarvezet ur vechon. Met evel just an dra e oa vit ar gapitenet a mat belzo. Tout ar maouezet all a oa er gêr, hag o doa d'ober war dro ar vuhez pemdechek gant ar vugale, gant tout ar pezh a c'hell c'hoarvezout, e pad michoù eb kaout kilo ebet eus o goaz. Neuze, kabornerezet zo bet, ya, met ar abad dizonjal ar maouezet a oa er gêr hag a ranke ober war dro ar familh, ar vugale, ar meouar. An trimous a choum ganeomp o eus eo marvet Louis, an trize o deus kendalret da penaos da veaji. An tri zo tremenet dre ar skol an bet l'hydro, skol d'hydrografi, dont da vez officer, hag deut din da vez officerien. Met buan a walar penaos n'int ket da vez a kapitenet war listri kaporn, a raok fin listri kaporn, hag ouzhpenze a vechou gredini peni a lavare, bon, beachoù pa de michou a michou, a blo a vechou, tra walar, klas kaout penaos lestr un tammig tostor gant beachoù un tammig berc'hor. Ar pezh eus graet Léopold Favreau, Edeo kentor war ar pakpo, penaos hag Auguste Fleury a veler war ar poltred an ekipaj, e zo deut da vez a levier war penaos ar stersen.
Vikaz digas à l'istri, bete krouan, bete gluar. Hag en nantekant pevarzeg en nantekant triwer. Alors d'agenta avait juste un toulanma da l'istri a oa kreiz nebler.